Республикадағы харахтаң кинек олғаннар школазы 1935 чылда тӧстелген. 85 чыл аразына ол орнын нинҷе-нинҷе хатап алыстырған. Тоғысха кирек тиріглерні чуртастаң халбин наҷылап одырған. Че Брайль шрифтінең пазылған хакас алфавитін пастағызын на тузаланысха кирче. Луи Брайль харах оды чох чонға 1850 чылдох алты точкалығ ӧнетін пічік тӧстеп салған. Амды 171 чыл пазынаң ол хакас тіліг пол парды. Амға кире індіг Брайльдың азбуказы хакас тілінең чох полған. Пар латынь тілінең, орыс тілінең пар, пар англия тілінең паза, гректер тілінең парлар. Хакас тілінең чох полған індіг. Піс палаларды, хайди тирге, ӱгретчебіс, я, хакас тілін истерге ле ӱгреткебіс. А піди пазарға, пар харахтары кӧрбинчеткен палалардың індіг оңдай чох полған. Пістің школада 20 пала харахтары пірдее кӧрбинчеткен, Брайль системазынаң ӱгренчеткен палалар пар. Оларның аразында читі пала хакас палазы. Хакас азбуказынаң танызарға парчазы кил полбаан, пу чапсых урокка Зинаида Топоева аймах класстар ӱгренҷілерін чыып алған. Позы ол кічіглернең тілесче. Аның чооға урок темазы оолах-хызыҷахтар сағызында пик одыр халар ӱчӱн прай сӧмезін салып тоғынча. Мында даа хакас буквалар ундулбазын тіп, килістіре теңнестіріглер тап турған. 30 минута аразына ол тілнің сілиин, аның пайын читірерге маңнанча. Полғам, что хакас тілінде пар брайльский алфавит. И мин теперь запомнила, хайди пазылча буквалар. Брайль шрифтін хакас тілінең тимнеп салар сағысты республикадағы ӧнетін библиотека хаҷаннаң ал чӧрген. Аны «Пасчам, хығырчам» проект пазып, Прохоровтың чыындызы пастыра толдырып алды. Амды алты точканаң тузаланып, хакас кинделер сығарарға чарир. Ол ах чарыхты пос хараанаң кӧріп алып полбас улусха наа оңдайлар асча. Мында кӧрдібіс орыс палалары, хайди чахсы, ниме, прай піліп, ниме, ӱгретчі читірді. Хайдағ точкаларда пістің ол алты буква хакас тілінің. Прай кӧзіт пирді, хайди, ниме. А палалар пірдее, ниме, туртухпадылар. Сӧстер адапчалар, пірдее, ниме, артых нимелер кирілбеен уроктың, ниме, практиказына. Уғаа ӧрінчем, толдырылча пу проекттің, ниме, чарым чолы киріл парды. Республикадағы харахтаң кинек олғаннар школазының опыдын ӱгренерге Индіркі Новгородтаң ӧнетін тӧрт кізі килді. Ол андағы «Камерата» халых пірігізінің араласчылары. Ол 2005 чылда 14 мартта кинектер чайаачызын тилідер сағыснаң тӧстелген. Анаң пеер пӧгіні илееде алыс парыбысхан. Ол проекттер пазып, амғы технологияларны тузаланысха алғым киріп одырча. Пу чорыхха президент грантын утып килер оңдай тапхан. Халыхтар пірігізінің араласчылары кинектер сурығларын чахсы пілчелер, постары даа чахсы алай пірдее кӧрбинчелер. Пістің илееде наа технологиялар пар, но пасха кізіні истіп аларға тоже чапсых же, я. Піс хайди тоғынчабыс, пілдірбинче, хайди піс мағат тоғынчабыс алай хайди, но ниме дее читпинче бе. А пасха кізілер кӧр ползалар пісті, я, піске паалығ пирерлер. Піс оларды истіп аларбыс, хайди олар тоғынчалар індігох технологиялардаң. Аннаңар сағынчам, пӱӱнгі тоғазығ уғаа піске кирек тоғазығ. Оларға даа, піске ле нимес, ікі саринаң кирек. Оларға кирек, паза піске кирек тоғазығ, сағынчам. Индіркі Новгородтағы пірігіс андағы университетте ӧнетін тифлокин тӧстеп алған. Ол студенттернең тоғынча, харахтаң кинек чииттерге чуртаста постың орнын табарға полысча. Пу тоғазығның араласчылары посха кӧп тузалығ ниме алып алғаннар. Наталья Табакова, Дмитрий Кузнецов, хабарларға.